mehlo madzala mayekadze ngakugcina ngiyakubona phela kuthi solo wagcina yeyi kulukhuni emhlabeni madoda nalokwethu vele kwahamba kwagcina lo mlilo wethu vele wahamba wacima noko ke akusenani asihlale phansi engabe isikhathi lonaso singanani ngifuna silungise mntwana kethu sashiye emuva konakele angeke ngikuyenge wangishiya ngilimele ngithukuthele mntwana kethu wangishiya ngimoshakele uyathi ngangingakhona kwentana ngikucabanga busuku nemini kuthe ngabe wentana nabani kabani imicabango yayitendela nje lakimi phela wena ngangikuthanza wangilahla ngukhathalela wangishiya wangiphula inhlitiyo wangizabula umoya noko ke lana ngedeli kutokukhalela kahle kahle ngidele kutokutshela ukuthi ngiyakucolela ngikucolela ngenhlitiyo yami yonke yona lenhlitiyo yami lena ngiyayikhulula yonke lentfukuthelo lebengikadze ngiyigcokile ngiyayikhumula ngikhathele kubamba emacubu phela sengifuna kuphumula khululeka ke mntwana kethu wena hamba ujabule yami nawe seyicatululekile ungasathi solinga lutho yami nawe seyiphelile wena ngiyakucolela